Eleisaun prezidensiál tinan 2022 determinante tebes ba foin-sa'e sira-nia futuru. Di'ak, di'ak, mai ita basa liman maka'as ba ita-nia lembransa ne'ebé ita tara ba ita-nia aman. Constâncio Pinto Terus, kandidatu prezidente independente, deklara ida-ne'e durante kampaña eleisaun prezidensiál, ho tipu diálogu ba dala 11 iha suku Dato, aldeia Laklolema, postu administrativu Likisá, munisípiu Likisá, sábadu loron 12 fulan Marsu tinan 2022. Kandidatu ho númeru sorteiu 11 dehan bainhira eleitu sai prezidente, sei servisu ho governu hodi tau atensaun ba juventude nia futuru. Governu ho Estadu, to'o agora la iha kapasidade atu rezolve situasaun ne'e ba joven sira. Tanba ne'e mai ha'u kampaña ida-ne'e, ou eleisaun ida-ne'e, no ida tuirmai. Ida-ne'e determinante tebes ba futuru joven sira-nian. Tuir oráriu hafoin kampaña iha munisípiu Likisá, kandidatu prezidente Repúblika, Constâncio Pinto Terus, sei hala'o iha munisípiu Dili. Husi suku Dato Likisá, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen. Di'ak, pai.